มาลองเล้งภูเขาไฟที่ตลาดอดแฟร์กันค่ะ This is volcano leng. Leng is spicy pork bone soup. I found it in famous Jod Fair in Rama 9. ส่วนจานนี้เป็นปลาทับทิมทอดกระเทียม ร้านนี้ให้กระเทียมฉ่ำๆเลยค่ะ Here you go with deep fried ruby fish. It's also known as red fish. Loads of fried garlic and peanuts. Tastes awesome with seafood dressing.